Πολύ καλησπέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε, πώς τα περνάμε? Όλα καλά, όλα ανθυρά, όλα ωραία και όμορφα. Ή όχι, γιατί είναι Τρίτη και ακόμα καλά δεν έχει ξεκινήσει η εβδομάδα. Έχετε βαρεθεί ήδη τη δουλειά, τα σχολεία, τις σχολές, τα πάντα και θέλετε να ξανά το Σαββατοκύριακο. Ό,τι θέτε, παιδιά, δεν. Τι κάνουμε, πώς τα περνάμε? Είμαστε λίγο χαλαρά και έτοιμοι. Τραβιέται, καλό αυτό. Γεια σου, τριονότσες αγόρι μου! Γεια σου, Τίτε! Τι κάνετε? Ω, Τίτε, τι κάνετε? Μόνο εγώ, όχι. Μίνιον! Φωνάζω, θα πνιγώ. Κατάλαβες. Τι κάνετε, παιδάκια, πώς το περνάτε? Ω, με πρόλαβε! Ω! Μπράβο, Μακή, μπράβο. Μπράβο, σήμερα μπράβο, αγόρι μου. Πώς το πάθεις, ρε μαλάκα? Για πες, τι θες? Για πες, ξέρνα τα όλα. Κάτι θέλεις εσύ σήμερα. Μπρο. Αλλά είμαι. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε το Mass Effect. Ο καφές είναι λίγο μακριά σήμερα, αλλά δεν πειράζει. Ήρθες για Among Us. Και τι θα παίξουμε μεταξύ μας το Among Us? Ωραία μέρα σήμερα. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά ωραία μέρα σήμερα. Τι ένα V1 γύρω μαλάκα που σε σκότωσα την άλλη φορά, με θεωρούσες συμπαίκτης, ας πούμε, και σε έσφαξα στο ιατρείο και δεν το κατάλαβες ποτέ. Θα μου πει ο Μάκης τώρα ένα V1. Ένα V1, ποιον εμένα? Εμένα ρε μαλάκα. Εμένα. Κάτσε να βάλω να παίζει και σωστή σκηνή, γιατί όσο και να σε κράζω δεν έχει νόημα. Κάτι δεν δουλεύει καλά στο green screen. Καλύτερο. Τι έγινε green screen σήμερα? Α, τρόμαξε. Παιδιά, βλέπετε τι γίνεται? Κλιν. Επίσης, εγώ καλά χαίρομαι. Χώρο στο σκληρό έχω αφήσει. Ω, σκληρέ μου δίσκε. Εντάξει, έχω 191 γίγα. Καλά είναι. Φτιάξουμε και την καταγραφή του παιχνιδιού. Όχι, θέλω την καταγραφή του παιχνιδιού, παιχνίδι! Όχι, δεν θέλω το Euro Truck Simulator. Κλείσε και εσύ. Ταρά! Λοιπόν, είχαμε έρθει εδώ πέρα ο Chief Security Black Καραγκιουζάκος. Σε αυτόν είχαμε μιλήσει. I managed to find the data and transfer it to your OSD. That's very good news indeed. Thank you. It wasn't too difficult. Well, I appreciate it. Here, you certainly earned this. Ασταμάτα. Λοιπόν, σώσαμε τη μικρή. Μιλήσαμε με αυτόν. Νομίζω δεν έχουμε άλλα missions εδώ. Και τρέχουμε. Τώρα, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να πάμε να δίνουμε investigate the samples. Go to system. Δεν με ενδιαφέρει. Investigate the facility. Blablabla. Αυτά είναι assignments. Όχι. Οκ, τώρα δούλεψε. Οκ. Return to Zeus Hop. Ωραία, οπότε απλά γυρνάμε πίσω. Έλα σε πάρ, πάμε αγόρι μου. Back to the darkness. Πάμε εδώ, whoop. Honk honk.
Nope. Δεν ήταν εχθρός. Παιδιά, η γέφυρα. Από εδώ ήρθα πριν. Αου. Τζερόνιμο! Κλουτς! Πάει και αυτό, ωραία. Ταραραρα, ταραραρα, ουιριριριριρι. Πάμε ρε Μάκο. Μάκο Τζιμάκο. Φλατερίνιον, τι κάνετε, πως είστε, όλα καλά? Τι είναι αυτό? Γιατί μου μοιάζει για ζόμπι? Ω. What was that creature? It certainly wasn't human. No hitting the colonists, even if the Κάναμε Thorians used to φλατερίνιον. fire on us. Εδώ πέρα. That's what the gas grenades are for. Απολαμβάνω την Very παιχνιδάρα. well, Commander. Let's go. Ναι, εσύ θες να παίξουμε μόνο με αυτό. Εγώ θυμάμαι πως πετάω χειρομοβίδες. Στα γραφικά δεν θα το δω. Ούτε στα ήχο. Μάριε, συγκεντρώσου. Ούτε εδώ. Keep bindings. Μάριε. Equipment. Ωραία. Squads. Combat suit. Aim. Melee. Throw grenade. Το G. Granada, Granada! Ιω. Συγγνώμη, δηλαδή να πετάξω αυτό. Τι κάνεις Φλετερίνιον, πώς θα περνάς αγορινά? Α, τώρα έσκασε, οκ. Ω, τα πράγματα είναι σοβαρά. Οκ, το sniper δεν βολεύει. Να σου βράσω, σόφα. Να είναι καλά, Commander. Now it gets fun. Eat this! Incoming! Και πάλι νομίζω ότι κάτι δεν μου πάει καλά εδώ. Δεν μπορώ να κραφτάρω κάτι. Αντιθόριαν gas. Ωραία, εδώ είμαστε. Περιμένετε παιδιά, το έχουμε.
Το κακό πράγμα είναι ότι... Ναι, you think we are good, αλλά... Από χειρομοβίδες τι κάνουμε. Παιδιά, δεν περάσουμε καλά. Καπετάν Καντέμι, τι κάνεις γουρίνα, πώς είσαι? Πού είναι ο Μητσός, πια κάτσε, περίμενε, θα έρθει λίγο. Λογικά θα σκάσει με το πότε θα είναι ό,τι καλύτερο. Από εδώ δεν έχει κάτι, από εδώ δεν έχει κάτι. Να το συζητήσουμε, παιδιά. Bye bye. Ναι, από χειρομοβίδες τώρα τι κάνουμε, Αγγελούρι, πώς είναι αγγελούρι? Μακί, ένα σαν τον αγγελούρι. Τι κάνετε, πώς είστε? Παιδιά, θαυμαστικό Wolf, πολύ καλησπέρα. Βύρωνα, καλησπέρα. Παιδιά, χρειαζόμαστε χειρομοβίδες. Αμάν. Σοφάτε ρε. Ωραία. Μπορείτε να με σκοτώνετε, ευχαριστώ. Το θέμα είναι πώς θα καταφέρουμε να σώσουμε τους περισσότερους colonists. Κάτσε και γεμίσουμε ζωή. Τι κάνετε παιδιά, πώς είστε, πώς τα περνάτε? Τι μολότοφ μωρέ! Παλεύω τόση ώρα να βρω μια σκατοχειρομοβίδα και δεν μπορώ. Τη βλέπετε τη σφαίρα που έρχεται έτσι? Πιου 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 πιου. Λοιπόν. Πάντως χαίρομαι, δεν τους πυροβολάνε τους τέτοιους, τους colonists. Όχι! Λέδρα, άσε μίσχο! Ω, shit, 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 shit. Γιατί πρέπει να είμαι καλός! Τίτο και πολύ καλά τα λες. Λοιπόν, έχουμε θέμα. Αν δεν βρω χειρομοβίδες δεν μπορώ να τους περάσω. Και όπως είπες, με τα φιστίκια δουλειά δεν κάνεις. Λοιπόν, κάτσα εδώ. Μήπως μπορέσω να φτιάξω λίγο το shotgun. Έχω το κατάνα το 4. Όχι, έχω το scimitar το 2. Αμάν, οπότε πρέπει να βάλουμε την κατάνα την 5. Που έχει ναι. Ωραία. Αυτό είναι καλύτερο. Equip it. Thank you very much, Mooch. Έχω να το βάλω τίποτα καλό. Άμμο upgrade του.
Σε 45% εντάξει. Α! Incendiary! Ωραία, και δώσ' μου. Ωραία, και ανεβάζουμε το stability. Και τώρα τους κάνουμε κομμάτια, τους σπάσουν το μούρι! Αρκεί να πάρουμε το shotgun. Δεν μπορώ μόνο το φύνα θόη. Τους ελέγχει ένα entity. Ωραία. Τα πράγματα φαίνονται καλύτερα για την ώρα. Σας αγνοώ. Οκ, παιδιά, κατεβείτε. Πάρτε και ένα heal, να σας έχω καλά. They're definitely protecting the ship. We've got far more bombs. Γιατί υπερθερμαίνεσαι? Ωραία, εμείς ήρθαμε εδώ, κρυφτήκαμε εδώ. Η colonist είναι τελείως βλαμμένη, ευτυχώς. Ωραία, παιδιά, ελάτε να κρυφτούμε. Δεν περνάω καλά. Greek and Geek! Ένα εσώ για τον Κώστα! Κώστα, καλησπέρα! Μη μου κάνεις εμένα. Ωραία, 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 ωραία. Εδώ δεν με χτυπάει κανένας. Τ' άλλοι δέρνε. Έσω, όχι έσω. Κατάλαβες τι είναι. Καλά είμαι. Καλά είμαι! Α, το έπαιξα να θέξω το shotgun. Που είναι το incendiary ammo. Το incendiary το χώμα. Φέρε μου και το kinetic stabilizer. Τέλεια. Το μόνο μου κακό κομμάτι. Α, κάτσε να δω λίγο. Έχω κάτι καλύτερο να δώσω εδώ πέρα. Οκ, 4, 5, 36, 57, εντάξει, το κρατάμε. Σναϊπεράκι, χειρότερο, χειρότερο. Οκ, δώσε ένα Reaper 2 εδώ. Μίστερ Μίτσο, πού είσαι? Καντέ μη ήρθε! Θέλω να πω, τι κάνεις Μιτσάκο, πώς τα περνάς? Όλα καλά. Καταλαβες, ο Μάκης έκανε 2-3 καλές κινήσεις τώρα και μετά ξύνταβα. Τι κάνετε παιδιά, πώς είστε? Όλα καλά, όλα μυθρά. Κάτσε να ντύσω και τα τέκνα μου και τα τεκνά μου. Δεν έχω πανοπλία για την Ταλή. Όχι ρε φίλε. Εκεί φτάσαμε. Πάμε το Scimitar το 2. Πάμε και ένα εδώ. Κομπλέ είμαστε. Κάνουμε και ένα quick save. Διαλέγουμε το shotgun.
Μίτσο, εγώ δεν είμαι καλά. Σας αγνοώ για την ώρα. Ωραία. Έλα, το έχουμε, μπορούμε. All patched up. They're definitely Τους προστάτεψε, λέει. to move one of those cargo pods. Φλόρι, ξυπνάτε. Κουκού. Μπράβο, μας δοχτείτε. Καλά είμαι. Απλά ψιλοβασανίζουμε εδώ πέρα. Γιατί προσπαθώ να μην σκοτώσω κανέναν από τους colonists, από τους απίκους εδώ πέρα, οι οποίοι τους ελέγχει ένα πείραμα μιας εταιρείας και πρέπει να καταφέρουν να βρουν έναν τρόπο να μπω μέσα σε αυτό το container και να... και να τους σταματήσω. Κατάλαβες, το mind control μας έφαγε. Έχω 5 γνωμοβίδες. Ώμα, τι ευτυχία. Μα πέσε για ύπνο. Ωραία, έπεσε για ύπνο. Half-blind mode. Πολύ καλησπέρα σας, κύριε Ανίστη. Τι κάνετε, πώς είστε? Θέλουμε ένα ακόμα container για να μπορέσουμε να πάρουμε μια χειρομοβίδα έξτρα. Δεν έχει τελειώσει η μάχη. Σωστός Τίτο, αλλά δεν έχει τελειώσει η μάχη. Βέβαια, το καλό είναι ότι δεν έχουν να με βαράνε όλοι από εδώ, οπότε... Φλόρι! Κουκού! Νουμπάδες! Τι, πιαστηκε. Λα κουκαράτσα, είστε όλοι φλόρι. Λα κουκαράτσα. Say hello to my little friend. Και εσύ. Παιδιά, αυτός ήταν ο half-blind μετά το περπάτημα και πολλές μπύρες. Θα μαζευτείτε, τι θα γίνει, άντε. Γεράσαμε! Ας το εξελεί! Κάτσε κάτω! Α, μαν. Στον κόλλο της έφαγε. Πώς να πεθάνεις ήσυχα. Αχ, θύμισε μου. Λις, έλα, ξέρω το παιχνίδι δεν μου έρχεται. Τι το, ποιο παιχνίδι εννοείς? Τι το, δεν θυμάμαι. Ψόφα. Laughing Strange. Δεν το έχω πάρει. Η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω πάρει και δεν έχω παίξει και το ένα. Άμα θέλετε καμιά μέρα να σκαρώσουμε να το δούμε. Α. Και τώρα τρέχουμε.
Ω, πήγα να πεθάνω. Παιδιά, ράχτε εδώ. Ένα container, παρακαλώ. Κάτι. Όχι. I'm so screwed. All patched up. Α, κατά λάθος έκανα ένα τέτοιο. Τώρα τι κάνουμε? Αμάν. Παιδιά, ακούω ιδέες. Προσπαθώ τόση ώρα να μην καταλήξουμε στην ομιβία. Αδικία δεν είναι να το χάσω. Α, σας ξέχασα σας. Σκατά. Ακούω ιδέες. Έχω ability. Garus. All talents have been used immediately. Disable enemy biotics attack. Αν τους κάνω μιλή, παίζει απλά να πέσουν για ύπνο. Moving out. Moving out, δεν λες τίποτα. Ναι, ναι, όχι, το panel είναι. Α, είναι live! Άντε από εδώ, καραγκιόζητες, μου έχετε σπάσει το νερό τόση ώρα! Perimeter clear. Το πρόβλημα ήταν ότι επειδή ακόμα με πυροβολάγαν οι άλλοι και εγώ δεν ήθελα να τους σκοτώσω, δεν μπορούσα να πάτησω το control. I tried to fight it, but it gets in your head. You can't imagine the pain. I was supposed to be their leader. These people trusted me. It wants me to stop you, but I won't. I won't! Ωραίος ο fight dance, σκληρός. Το λιγότερο. Είμαι ο καλός της υπόθεσης ρε Κώστα, πώς θα το κάνω εγώ γιόλο. Μπορώ. Τόση ώρα θα είχαμε φάει ξύλο για να το κατανοώ. Και σβήνει ρε, δεν μπορεί να μιλήσει μόνος του. Τόση ώρα έχουμε ξεσκιστεί για να το κάνω τελικά γιόλο, αδικία δεν είναι. Τσάπα η ώρα. Όπα, ο Τζιμουλίξ. All right, we just need to find this creature and determine what it Hila. What is that? That does not look like any plant I've ever seen. This may be problematic. Κώστα, είχα το θέμα ότι αν δεν σταμάταγε η μάχη δεν μπορούσα να πατήσω το ταμπλό για να μπορέσω να μπω εδώ κάτω. Αυτό είναι το θέμα.
Θα κλάσεις τίποτα, χέσεις τίποτα. What? Invaders, your every step is a transgression. 1,000 feelers appraise you as meat, good only to dig or decompose. I speak for the old growth as I did for Saren. You are within and before the Thorian. It commands that you be in awe. You gave something to Sarah. Something I need. Saren sought knowledge of those who are gone. The old growth listened to flesh for the first time in the long cycle. Trades were made. Then cold ones began killing the flesh that would tend the next cycle. Flesh fairly given. The old growth sees the air you push as lies. It will listen no more. I won't let you keep your thralls. Release them, now! No more will the Thorian listen to those that scurry. Your lives are short, but have gone on too long. Your blood will feed the ground in a new growth. Τι, Λοιπόν, οι αρπιτζάδικες, οι σουτεράδικες ικανότητες μου λένε πυροβολή σε αυτά. Όχι. Αχα! Sorry, εδώ θέλω το shotgun. Δεν παίρνω καλά, να ξέρετε. Τι έγινε, πονάμε, πονάμε. Καλογιούχου. Ψτ. Χωριό. Θες... Τι θα ξεράσεις πάλι? Σοβάρεψε το πρόβλημα. Μυρίζουμε μεγάλο πρόβλημα. Όπα, τα άλλη με τρόμαξε, τα ξέρεις. That's the last of them. Yoo-hoo! Well, loot. Begin manual override. Και αστόχησα σε shotgun. Αχ, τι άλλο νέα. Πάω αυτά, πάμε. Πάλι με ξέρασε στη μούρη. Πότε πρόλαβε? Έλα, για να σηκωνόμαστε λιγάκι. Καρούς, έλα, πολύ κοιμήθηκες. Σόφαση, άντε. Τι είχε εκεί ρε μαλάκα.
All clear, έχεις δει εκεί μπροστά. Δεν έχουμε τίποτα έτσι. Άμα. Οκ, ήταν ωραίος αυτός ο θάνατος, μ' άρεσε. Και φεύγουμε τώρα από εδώ. Γουτσο, ασκημούλη. Πάμε. Παιδιά, είναι δυνατά το παιχνίδι. Πείτε μου για να το χαμηλώσαμε, ναι. Lost shields. Ωραία. Πάει και αυτός. Άσε ήσυχο τον Γκάρους, ρε. Το κέρατο με τα κολασάρι κλόνς. Πήγα να πεθάνω. Το έκανα reduce to Omnigel, μπράβο Μάριε. Ας το έξα. Αυτό θα ζούμε σαν το Μάριο όταν παίζει φόρζα. Παίρνουν κάτι στροφάρες. Ένα Μάριο, μια στροφάρα. Δυστυχώς αυτό είναι αλήθεια. We got 'em all, Shepard. Θες να το ξανασυζητήσουμε? Α, ωραία. Είναι αυτό? Α. Now it gets fun. Ωραία, κάναμε και ένα quick save ακόμα. Α. Έλα παιδιά, πάμε, σηκωθείτε. Έντιο, μπράβο. Ω, πήραμε level. Ω, μαλάκα, με σκίσανε. Χτυπάνε κατευθείαν poison αυτά, έτσι. Δεν έχει... Μπορεί και να τη γλιτώσεις. Poison και γεια σας. Όπως είστε. That's it. Bag 'em and tag 'em. It is hurting, Commander Shepard. We're on the right track. Ναι. Και τώρα? Α. Και τώρα Μάρια πας από εδώ. Θα σηκωθεί κανένας ή να περάσουμε? Καλή. Τι, ποιος, πού? Αμάν. Έλα, μαλάκα. Πώς μας έφαγε έτσι? Πω. Βάφτε μας μπλε και πετάτε μας. Α, ναι.
Εν τω μεταξύ νομίζω ότι μου λείπει ένα ability. Okay, not good. Πήγε εσύ. Πήγε εσύ. Ηρεμήσατε τώρα, μπράβο. Παιδάκια μου, ξυπνάτε. Μπράβο. Ρε, μας ξεφτύλισε, δε. Τι είπα, μπέσικα. Ήρθε, εμένα μου κόλλησε ο χαρακτήρας του είχα να κάνει cover από πίσω που τον έχονται. Και δεν. I made a boo-boo. Commander Shepard. We're on the right track. Πάει και αυτή. Σειρά σου. Γεια! Τι γύχες! Πάρτο! Ωρε φίλε. Έλα, μην τεμπελιάζετε. Oops, sorry. Did not see you there. Η υπερθέρμανση μας πρόλαβε. Μπαντάνα boys, αχιά! Γεια σας παιδιά! Πού είσαι ρε χαλασμένο πάντα, τι κάνεις? Τι κάνεις γιατρέ, πώς είσαι? Έχουμε κάτι ασθενείς εδώ, τσεκάρεις μία? Δεν περνάνε καλά. Α! Όχι, να το συζητήσουμε. Βασικά να παίξουμε λίγο διαφορετικά. Ναι, δεν θα είναι καλή ιδέα. Α, τον πέτυχα. Τον ξαναπέτυχα. Κάτσε κάτω. Hello. Έλα και εσύ. Ω, δικό σας. Κάτσε κάτω. Κάτω τσόπα. Πέσε. I'm free. I suppose I should thank you for releasing me. Is everything all right? Are you hurt? I am fine, or I will be, in time. My name is Shiala. I served Matriarch Benezia. When she allied herself with Saren, so did I. Benezia foresaw the influence Saren would have. She joined him to guide him down a gentler path. But Saren is compelling. Benezia lost her way. Πώς έγινε αυτό? Are you saying Saren can control minds? Benezia underestimated Saren, as I did. We came to believe in his cause and his goals. The strength of his influence is troubling. She tried to manipulate Saren, but in the end, her plan backfired. Asari matriarchs are among the most intelligent Πού and είσαι, ρε powerful παιδί? beings in the galaxy. How could one fall under Saren's control? Saren has a vessel, an enormous warship unlike anything I've ever seen.
He calls it sovereign. It can dominate the minds of his followers. They become indoctrinated to Saren's will. The process is subtle. It can take days, weeks, but in the end, it is absolute. I was a willing slave when Saren brought me to this world. He needed my biotics to communicate with the Thorian to learn its secrets. Saren offered me in trade. I was sacrificed to secure an alliance between Saren and the Thorian. Ρε μαλάκα πάντα, μην τα λες αυτά. Μας γάμισε ψυχολογία. Ο δικός σου λέει για την συναισθηματική ωριμότητα μιας πατάτας, ανέκφραστος. Μα κοίτα τον! Κοίταξε να δεις. Είναι γραφικά του 2004-5 που ήρθαν στο 2021. Καλά είναι! Πού να δεις το πώς κοιτάζει. Δικό μου κομματάκι. Μπιλί, τι λέει! Αλλά για όνομα. Αχ, Θεέ μου, Sounds υπέροχο. pretty quick to betray his own people. He was quick to betray the Thorian, too. After he had what he wanted, he ordered the Geth to destroy all evidence of its existence. Βλέπεις εδώ πέρα τα μάτια είναι Saren knows λίγο... you are searching for the conduit. He knows you are following his Ah. steps. He attacked the Thorian so you could not gain the cipher. Λοιπόν, παιδιά μισό. Θα κάνουμε και κάτι άλλο. Επειδή έχω να κάνω review για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Ξύπνα, μπράβο. Λοιπόν, θα γράψουμε σε κάθε τι μας ενοχλεί και τι όχι. Πώς το βλέπετε. Το βλέπετε ωραίο, χαίρομαι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε ένα. Οι εκφράσεις του προσώπου δεν έχουν βελτιωθεί πρακτικά καθόλου από το 2005. Εκμεταλλεύουμε το stream για να μπορέσω να κάνω και το review, έτσι το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, οι εκφράσεις των προσώπων είναι κάπως στατικές. Απαθείς. Πάμε, 2. Τα μάτια πολλές φορές δεν είναι και τα δύο το ίδιο ανοιχτά. Όχι! Καμώ! Δεν είναι το ίδιο ανοιχτά. Τα τέρατα, ωραία, μην ξεχάσεις την πατάτα. Ο Σέπαρτ είναι σκληρός και αμάσιτος, δεν έχει χρόνο για συναισθηματισμούς. Όχι, είμαι γλυκούλης, απλά να έχουμε αρχή. Σκερκίλερ, καλησπέρα! Έλα, γράφουμε σχόλια για το review που θα γράψω για το Mass Effect. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, οι εκφράσεις των προσώπων είναι κάπως απαθείς. Τα μάτια πολλές φορές δεν είναι το ίδιο ανοιχτά, οπότε σε κοιτάει λίγο... Σε βλέπω, κάτι με ενοχλεί. Τα τέρατα... έχουν λίγο περίεργο pathfinding. Δηλαδή, κάνουν κύκλους, ή κολλάνε στο σημείο το οποίο βρίσκονται και δεν φεύγουν. Λάθος. Μπιλί, θα έρθεις από εδώ. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε. Ναι. 4. Στα τέρατα, οι αντίπαλοι μάλλον, όταν έχουν abilities που κάνουν bull rush, αυτά κολλάνε πολλές φορές.
Το ξέρω δεν χρειάζεται να φωνάζει για να συζητήσουμε έτσι. Δεν έχουν θέματα με κινήσεις που απαιτούν, βασικά με abilities που απαιτούν κίνηση. Ορίστε παιδιά, τα έγραψα, πούντο, εδώ είμαστε. Σημειώσεις, έτσι, έτοιμες. Α, 2 pages. Α, page 2 out of 2. Και πώς πάω στη page 1 out of 2. Hello. Α, παιδιά, μαθαίνω το σύστημα, Οι εξετάσεις σε άγνωστο κείμενο μετά. Αυτό το stare down λέει και γίνει άβολο. Παιδιά, sorry, έπρεπε να τις γράψουμε τις σημειώσεις. Κάναμε και μια μικρή ωραία παύση, έτσι να ετοιμαστούμε να κάνουμε το review, να γίνει ωραίο, γιατί θα γίνει χαμός πάλι. Έχουμε και άλλα review, έρχονται και άλλα πράγματα. Θα δοκιμάσουμε καινούργιες τεχνολογίες. Και φυσικά για όσους είναι οι παλαιότεροι σε αυτό το κανάλι, ξέρουν πάρα πολύ καλά τι πάει να πει να παίζουμε έναν συγκεκριμένο τίτλο ή μια συγκεκριμένη σειρά τίτλων. Οπότε έναν παιχνίδι το οποίο έρχεται στις 9 Οκτώβρη, το έχουμε ήδη. Έχει διαβάσει την ψυχή μας. What's the cipher? And why did Sarah need it? The beacon on Eden Prime gave you visions. But the visions are unclear, confusing. They were meant for a Prothean mind. To truly comprehend them, you must think like a Prothean. You must understand their culture, their history, their very existence. The Thorian was here long before the Protheans built this city. It watched and studied them. When they died, it consumed them. They became a part of it. So the Thorian taught Saren to think like a Prothean. How? The cipher is the very essence of being a Prothean. It cannot be described or explained. It would be like describing color to a creature without eyes. To understand, you must have access to endemic ancestral memory, a viewpoint spanning thousands of Prothean generations. I sensed this ancestral memory, the cipher, when I melded with the Thorian. Our identities merged, our minds intertwined. Such knowledge cannot be taught. It simply exists. I need that knowledge to stop Saren. Πρόκειται να έχει αρκετό cutscene. Και σκέψου θα κάνουμε μόνο τα main story, έτσι. As I did with Saren. Try to relax, Commander. Slow, deep breaths. Story. Let go of your physical shell. Reach out to grasp the threads that bind us, one to another. Και χρειάζεται το σκοτώνει και τελειώνει το παιχνίδι. Every idea must touch another mind to live. Each emotion must mark another's spirit. We are all connected. Every living being united in a single glorious existence. Open yourself to the universe, Commander. Embrace eternity. I have given you the cipher, just as it was given to Saren. The ancestral memories of the Protheans are part of you now. What was that? Commander Shepard, are you all right? I saw something.
Μια It still ταραχή. didn't make any sense. Ταραχή. You have been given a great gift. The experience of an entire people. It will take time for your mind to process this information. We should get you back to the ship, Commander. Medical needs to know about this. I'm sorry if you have suffered, but there was no other way. You needed the cipher. In time, it will help you understand the vision from the beacon. Tell me more about this ship Saren has. Sovereign is alien. I do not know how it was built or where it comes from. Its design does not match that of any known spacefaring species. Προφανώς, γιατί έχει εξαφανιστεί 50.000 χρόνια. The Citadel or Alliance fleets. Its weapons are devastating. Its defenses virtually impenetrable. With it, Saren believes he is unstoppable. You said Saren uses it to manipulate his followers. The indoctrination. There is an energy about Sovereign. You feel drawn to the ship. It makes Saren's arguments more persuasive, more compelling. Spend enough time in Sovereign's presence and you will lose yourself. There is no other way to explain it. Ωραία μια κρέπα. Τι είπες τώρα ρε χαλασμένο πάντα. Now that you're free of the Thorian, what are you planning to do next? If you allow it, I would like to stay here with the colonists. They have suffered greatly and I played a role in their suffering. I would like to make amends. The colonists will need all the help they can get. They'll be happy to have you on their side. Thank you, Commander. May fortune smile upon you. You did it. With the Thorian gone, we can start rebuilding for ourselves again. And we're free of Exogenes' threats. We're back to being just a little nowhere colony. Thank you, Commander. I'm awesome. I know. Oh, thanks again. That data will be very valuable once I get out of here. Λοιπόν, νομίζω τελειώσαμε. Δεν έχουμε κάτι άλλο. Ωραία, οπότε πρέπει να πάμε στην Οβέρια. Ταραχή. Ταραχή. Παραραραραραρο. Ταραχή. Δεν θυμάμαι πού φεύγουμε, έτσι. Να ξέρετε. Πάω στην τύχη. Όχι, καλά ήρθα. Whee! I always feel like somebody's watching me. Για να πάμε λίγο. Κουράστηκε ρε μάρα. Κάλαμε 4 μέτρα και κουράστηκε. Νόρμαντι, γυρίσαμε! Stand by, shore party. Decontamination in progress. Χαλασμένο πάντα όχι, αλήθεια είναι, δεν το είδα. Commander, you look pale. No, it's a trap. Are you suffering any ill effects from the cipher? The cipher shook me up a bit. I might be able to help you. I am an expert on the Protheans. If I join my consciousness to yours, maybe we can make some sense of it. Do it. Hurry. We don't have much time. Relax, Commander. Embrace eternity. Άντε πάλι. Όπα, για πάμε λίγο. Πάμε λίγο το χαμό. That was incredible. All this time, all my research, yet I never dreamed. I am sorry. The images were so vivid. I never imagined the experience would be so intense. You are remarkably strong-willed, Commander. What you have been through, what you have seen, would have destroyed a lesser mind. Come on, get to the point. What did you see? The beacon on Eden Prime must have been badly damaged. Large parts of the vision
are missing. Έχουνε The δει data εμένα τα transfer μάτια. into the commander's mind is incomplete. You sure you didn't come across any kind of clue or hint? Something we might have missed? Everything I saw you already know. You were right about the Reapers. The Protheans were destroyed by a race of sentient machines. I think it is obvious there is a connection between the Reapers, the Prothean extinction, and the conduit, but I did not see anything that would help us find it. What's our next move? I was able to interpret the data relayed through your vision, what was there at least, but something was missing. Το εξαργύρωσε πριν από Saren λίγο must have the missing information. το πάντα. Maybe he found another beacon. If we can find the missing Να με data στείλει in για the κατούριμα. vision, I can... Oh, I am sorry. The joining is exhausting. I should go to the medical bay and lie down for a moment. Dr. Chakwas should take a look at you. That will not be necessary. I just need some rest. Somewhere quiet. We're done here. Dismissed. I've sent off the Pharos report, Commander. You want me to patch you through to the Council? Patch him through, Joker. Setting up the link now, Commander. Να πάω ξαπλώσεις, μάνα μου. Exogeny should have told us about the Thorian. It would have made your job much easier. You might have been able to capture it for study instead of destroying it. Ναι, όχι. Exogeny tried to study it. Look how that turned out. Perhaps it's for the best then. At least the colony was saved. Of course it was saved. Shepard would go to any lengths to help a human colony. Being human had nothing to do with it. They were in trouble. Admirable. But sometimes Spectres have to make sacrifices. I hope you're willing to do that when the time comes. Goodbye, Commander. We will be waiting for your next report. Παιδιά, θαυμαστικό WoW για να πάρετε μέρος στο τέτοιο, το giveaway. Και πάμε μια κάτω-κάτω να μιλήσουμε λίγο με την Τάλη. Ρε Σέπαρτ, ρε αγόρι μου, κάνε λίγη γυμναστική. Έτσι για το γαμότο δηλαδή. Πώς μπορεί να είναι τόσο γρήγορο διαστημό να είναι τόσο αργό σαν σερ? Ξεκάθαρα, πάντα ξεκάθαρα. Oh, hello, Shepard. Are you okay? I don't know. Your ship is amazing, and your crew's been really great to me, especially your chief engineer. But I just sort of feel out of place. The Normandy runs so smooth it feels like we're not even moving, and the engines are so quiet. How do you sleep at night? The silence wakes you up? Back on the flotilla, the last thing you want to hear is silence. It means an engine's died or an air filter shut down. I guess you don't have to worry about that here. But old habits die hard. But it's more than just the silence. This ship feels so empty. It's like half the crew is missing. Μα δεν το έχουμε γεμίσει κιόλας. Back home, I couldn't wait to go on my pilgrimage. I couldn't wait to get away from the crowds. Now that I'm out here, I kind of miss them. Sounds like the pilgrimage isn't just about finding resources for the fleet. Maybe it's about teaching you to appreciate your people and culture. You're probably right. We Quarians spend our whole lives traveling. But really, we never leave home. The pilgrimage has given me a whole new perspective on our culture. You know, there's always a few who go on their pilgrimages and never return. I always assumed something bad happened to them. But maybe they just wanted a different life. You do plan to return to the migrant fleet, right? I could never abandon my people, Shepard. Σου λέει, καλησπέρα, τι κάνεις? But we have to stop Saren first. Otherwise, I might not have a home to go back to. I want to know more about the Geth. I doubt I can tell you anything you don't already know. It's been almost 3 centuries since they drove my people into exile.
All I know is the story of their origins. What they were when we created them, and how they turned on us. Για να μάθουμε λίγο για τα guess. Καλά πάει, καλά πάει. Κάνουμε λίγο courting με την Dali. Automated manual labor force. Initially, their intelligence was as limited as any VI. Over time, we made small modifications to their programming to allow them to perform more varied and complex tasks, bringing them closer and closer to true AI status. How come the Council didn't step in and stop you? This wasn't true AI research. We may have been skirting the bounds of the law, but we never did anything that was actually illegal. The changes were so insignificant, so gradual, that we were able to control them. Or so we thought. But one thing we underestimated was the power of the neural network. A million Geth thinking simultaneously created an inherently unstable matrix. So, the Geth share brain power? Many of the Geth's logic systems were designed to work in concert with other nearby Geth. Basically, the more of them you have in a group, the smarter they are. So there's some sort of group consciousness. Nothing like that. They cannot share sensory data or information. Their programming cannot handle that much simultaneous input. Each Geth maintains an individual awareness and identity. The neural network only operates on a process-based level. It's basically the synthetic equivalent of a subconscious. But when they're in close proximity, they can coordinate low-level functional processes, freeing up more capacity for original or independent thought. What made them rebel? As we built more and more Geth, their effective intelligence became more sophisticated, more abstract. One day, a Geth began to ask its Quarian overseer questions about the nature of its existence. Am I alive? Why am I here? What is my purpose? As you can imagine, this caused a near panic among my people. What did you do? It was inevitable the newly sentient Geth would rebel against their situation. We knew they would rise up against us, so we acted first. A general order went out across all Quarian-controlled systems to permanently deactivate all Geth. The Geth responded to this order violently. You can't blame them for fighting for their survival. We had no other choice. The Geth were already on the verge of revolution. By acting quickly, we had a chance to end the war before Δεν τα καταφέρατε δυστυχώς. The hope was that most of the Geth would still be little more than machines, incapable of organized resistance. But they had progressed much further than anyone anticipated. The war was long and bloody. Millions upon millions of Quarians died at their hands. In the end, we were forced to flee our own homeworld. We feared the Geth would pursue us, but they never came beyond the veil. Now we drift through space, exile searching for a way to reclaim what was once ours. It's hard to feel sorry for you. Your ancestors tried to wipe out another species. We made a mistake when we created the Geth in the first place, but we did not make a mistake when we went to war against them. If we had not acted, they would have wiped us out. They're a synthetic life form. They have no use for organics. None. Why do you think they cut themselves off from the rest of the galaxy? Why do you think they've killed every organic being who's ever tried to contact them? I didn't mean to offend you. I'm sorry. I didn't mean to get so worked up. Most Quarians tend to have pretty strong opinions about the Geth. I should go. See you later. See you later, alligator. Να μιλήσουμε λίγο και στον Κάρους. Καλά. Σου λέει, η μεγάλη πλάνο δεν θέλω να κάνω side quest. Off stream, on stream μάλλον. Κοίτα εδώ τι έχω. Λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο στον Κάρους. Have you worked with a Spectre before? Well, no, but I know what they're like. Spectres make their own rules. You're free to handle things your way. At C-Sec, you're buried by rules. The damn bureaucrats are always on your back. Being a Spectre does have its advantages.
Exactly. Έδειξε λίγο συναίσθημα, I'm trying to take down a suspect. Γιατρέ! It doesn't matter how I do it, as long as I do it. But CSEC wants it done their way. Protocol and procedure come first. That's why I left. So you just quit because you didn't like the way they do things? There's more to it than that. It didn't start out bad, but as I rose in ranks, I got saddled with more and more red tape. CSEC's handling of Saren was typical. I just couldn't take it anymore. I hate leaving. I hope you made the right choice. I'd hate for you to regret it later. Well, that's sort of why I teamed up with you. It's a chance for me to get off the Citadel, see how things are done outside CSEC. Either way, I plan to make the most of this. And without CSEC headquarters looking over my shoulder, well, maybe I can get the job done my way for a change. As long as you do your job well, you're free to go about your business as you see fit. Thank you, Commander. Εντάξει, παιδιά, τον Γκάρους τον εμπιστευόμαστε τώρα. Είναι από τα χαλαρά bromance που υπάρχουν στο Mass Effect. Το παιδί κάτι έπαθε. Έδειξε συναίσθημα. Σούλη δεν έχω παίξει καθόλου. Γιατί καταλήγω κάθε φορά που τελειώνει το stream να είμαι σε κάποιον πλανήτη. Και εφόσον είμαι σε κάποιο πλανήτη δεν μπορώ να φύγω μετά. Πώς θα παρακάνω το side quest? Λοιπόν, κάτσε να το ρισκάρουμε λίγο. Πάμε να κάνουμε ένα ακόμα questάκι. Main. Get interest. Go to Noveria. Good timing, Commander. We got a transmission coming in from the Citadel. Top priority clearance. Is it the ambassador? It's not his signature. I think it's from the Council. I'll patch it through to the comm room. Τζοκέρ, θα σου έλεγα τώρα τίποτα, άντε. Μέχρι και περπατάω και τρέχω γύρω-γύρω. Commander Shepard, we've received information that may be critical to your mission against Saren. I'll take all the help I can get. We've received an urgent message from one of our infiltration regiments in the Traverse. You mean spies? Spectres tend to attract attention, Commander, but they are only one arm of the Council. Special task groups are often a better option for monitoring developing situations. We currently have several infiltration units scattered throughout the border regions of Citadel space. This particular unit was gathering intel on Saren. What did they find? Unfortunately, the message we received was little more than static. The infiltration team must be in a situation where they can't set up proper interstellar communications. But the message was sent on a channel reserved for mission-critical communications. Whatever they were trying to tell us, we know it was important. Considering your interest in Saren, we thought you might want to investigate this. Find out what happened to our team. The signal originated from the planet Vermeer. I'll look into it. The Council prefers not to become involved in the specifics of Spectre activities. We only want you to be aware of all your options, including Vermeer. Good luck, Commander Shepard. We will keep you advised if we learn anything else. Ωραία. Καλά πήγε, εντάξει. Εντάξει. Δεν έχω παράπονο. Καλά πάει, καλά πάει. Νοβέρια! Πάμε στην Νοβέρια! Νοβέρια. Λοιπόν, παιδιά, όσοι δεν είσαστε στο Instagram, πηγαίνετε Instagram και ψηφίστε για το ποιο παιχνίδι θα θέλετε να δείτε στη συνέχεια στο κανάλι. Έχουμε πολλά. Θα ασχοληθούμε με πολλά. Ωραία. Το 21 το τέλος και οι αρχές του 22 θα γίνει χαμούλης. Γι' αυτό οργανωθείτε. Instagram, story, πηγαίνετε. Άντε πάλι. I'll patch it through. Shepard, this is Admiral Hackett from Alliance Command. We've got a situation here, and you're the only one that can handle it. What do you need, Admiral? There's an Alliance training ground where we test weapons and technology in live fire simulations. One of the VIs we use to simulate enemy tactics in the drills is no longer responding to our override commands. It's gone rogue. Are you telling me this computer is thinking on its own? We're not stupid, Shepard. This is a virtual intelligence, not a true AI. It's not self-aware, and it can't access any external systems. We didn't do anything illegal here.
Virtual intelligence support is critical to our military success. VIs process thousands of status reports and react in nanoseconds. No human can do that. We need you to fight your way through the training ground of the VI core and manually disable it. Can't you disable it remotely? Our fail-safes aren't responding. The VI operates on a closed network. It can affect any external systems, but we don't have any direct access to its processes. We could bomb it from orbit, but the damage to the facility would be catastrophic. We'd prefer to have someone shut down the core. Someone like you. I know Spectres answer the Council, but you're still human. You're still part of the Alliance military, and right now we need you. The VI controls all the facility's weapons, drones, and automated defenses. You're the only one that can pull this off, Shepard. Good luck. Τώρα τι φάση. Οκ. Συνεχίζουμε εμείς εδώ πέρα. Την Βάρδια! Λετσαλάντο! Πιου πιου! Approach control, this is the SSV Normandy, requesting a vector and a berth. Normandy, your arrival was not scheduled. Our defense grid is armed and tracking you. State your business. Citadel business. We got a Council Spectre aboard. Landing access granted, Normandy. Δεν τον βλέπω πολύ χαρούμενο τον τύπο. Advised, we will be confirming identification on arrival. If confirmation cannot be established, your vessel will be impounded. What a fun bunch. I think I'll take my next leave here. Τζόκερ, μην κάνεις αστεία. Έχουμε και ένα level να βάλουμε, Έλα τώρα, εντάξει, την ομάδα την έχουμε έτοιμη. Μη λέμε τώρα τι να είναι. Δεν πρόκειται να αλλάξουμε ομάδα. Γκάρους και τα άλλοι. Μαλακίες τώρα. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Has the deck. Όλο λαθός. Να το πάλι λαχανιάς. Ρε μη λαχανιάς γάμο το κέρατό μου. Η Μαέκο Ματσούο. That's far enough. Something wrong, officer? You better hope there isn't. This is an unscheduled arrival. I need your credentials. You first. We're the law here. Show some respect. I'm Captain Maiko Matsuo, Ilanis Risk Control Services. I'm a Spectre. My name is Shepard. Load of horse crap, ma'am. We will need to confirm that. Also, I must advise you that firearms are not permitted on Novaria. Sergeant Sterling, secure their weapons. Ναι, καλά. Καλή τύχη. Citadel authority supersedes yours. Nobody takes my weapon. Charge and lock! We are authorized to use lethal force. You have to the count of 3 to surrender your weapons. 1, 2, 3. Captain Matsuo, stand down! We confirmed their identity. Spectres are authorized to carry weapons here, Captain. You may proceed, Spectre. I hope the rest of your visit will be less confrontational. Άμα είστε λιγότερο μαλάκες. Behave yourself. Καλά. Θες μια σναϊπεριά στο κεφάλι. Παιδιά, ναι, καλύτερα να τους σκότωνα παρά να μου παίρνουν το όπλο. Δεν θα πω εγώ σε facility χωρίς όπλο. I am Gianna Parasini, assistant to Administrator Ananias.
We apologize for the incident in the docking bay. I appreciate your help. Ναι, μα δεν έπρεπε να φάει τάπα. Σουλή. Security chief was only doing her job. One of my duties is orientation of new arrivals. Do you have any questions? Pretty heavy security for such a small port. The executive board does everything in its power to protect the privacy of our client corporations. Mm-hmm. Is this privacy intended to hide illegal research? This planet is beyond the jurisdiction of the Citadel. The law is what the executive board says it is. Do you know how valuable this planet is? How many advances in genetics and artificial intelligence got their start here? Has anyone unusual passed through here recently? Unusual? And a sorry matriarch passed through a few days ago. Lady Benezia. Να τα μας. Saren's aide is here. Passed through? Where is she now? Benezia left for the Peak 15 research complex days ago. To the best of my knowledge, she's still there. Could you tell me how to get there? You'll need to ask Administrator Analeas for clearance to leave this port. Where can I find the administrator? His office is on the main level, left at the top of the elevator. Understood. Can we go in now? Of course. If you need any help, you can ask me at the Administrator's office. Commander, it might be wise to bring Dr. Tassoni along. She knows her mother better than any of us. Άρε γκάρους, πώς τα λες τη μουλή. Ωραία, αν πάνε τα πράγματα όπως υπολογίζω να πάνε, πρακτικά θα μπορέσουμε να κάνουμε το εξής. Θα προχωρήσουμε λίγο το story εδώ πέρα, θα μπορέσω εγώ να πάρω το πλοίο να σηκωθούμε να φύγουμε και θα ξαναρθούμε αργότερα για να συνεχίσουμε την ιστορία. Stand by, shore party. Decontamination in progress. Disco. Logged. Τάλι κοριτσάρα άραξε. Θα έρθω να σε πάρω σε λίγο. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Ποιο πλοίο θα πάρω, το Justice ή το Freedom ή το Μουρικά? Όποιο θέλω θα πάρω, ρε. Όποιο θέλω θα πάρω, ρε. Ωραία, πού το ασανσέρ? Ασανσέρ. Welcome to Port Hanshan, the galaxy's most respected site for independent scientific research and development. For your own safety and to protect the privacy of others, you are required to obey any directions given by our security personnel. Ναι, όχι. If you have questions or concerns, our friendly administrative staff is always available. Thank you and enjoy your stay. Όχι. Τι έχουμε εδώ? Merchant Opold. Λοιπόν, κάτσε να δούμε αν έχουμε κανένα καλό όπλο. Raptor 5. Μαλάκα, τι rifle έχω. Ωραία. Wow. Shotgun. Α, όχι, το κατάνα που έχω ήδη. Μπιστολάκι. Σνεπεράκι. Τάρι ράρι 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 ρίρι. Ρουρι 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 τυριρι. Τυράρι ράρι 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 ρίρι. Ωραία, ντυνόμαστε και λίγο. Gaming Asylum! Πού είσαι ρε Τάσο, καλησπέρα! Προσπαθώ να μην φωνάξω, καταλάβες. Τι λέει τα σουλιέ? Πώς είναι τα σουλιέ? Όλα καλά τα σουλιέ! Μάκη, άργησες!
Γιατί να μην φωνάξουμε λιγάκι. Τόση ησυχία. Νέκρα στην έκρα, δεν βγαίνω μάνα μου. Τι λέει ρε, πώς είσαι? Έχουμε και πανοπλίες. Μπράβο. Όμοιε τόλε. Οκ. Φέρουμε το Reaper το 2. Δυο, το Reaper, δυο. Κατάνα πέτε. Αβάντσατρια. Δεν ξέρω τι έπαθα, παιδιά, συγγνώμη, δεν το έχω σήμερα. Λοιπόν, παιδιά, ο Τάσος, για όποιον δεν το ξέρει, γίνανε και πέτρες. Προφανώς είναι στο Game Lab, είναι και γάμο του streamer. Πώς πήγε το New World, τα στούλη? Για πες. Καλά πάμε, εδώ έχουμε καεί. Υπολογίζω πώς θα μπορέσω να κάνω τα side quests που θα τα κάνω off stream για να μπορέσω να μου πάρει λιγότερο χρόνο από ό,τι θα μου έπαιρνε κανονικά το παιχνίδι. Δεν έχουμε κάτι καλό για τον Γκάρους. Γκάρους αγορίνα, συγγνώμη, δεν το ήθελα. Δεν έχουμε κάτι. Πάμε. Ναι, το είδα για τα queues, αλλά είχα τη φάση. Αν μου πεις, τόσος κόσμος το περίμενε. Public Extranet Terminal. Δεν έχει τίποτα ενδιαφέρον πίσω από εδώ. Ένα σανσέρ. Δεν με βολεύεις. Γιατί δεν ανοίγω το χάρτη? Administrator Office. Administrator. Το New World, όχι ρε. MMO είναι το New World. Μάκη, κάνε ένα time out τον εαυτό σου για το Elden Ring. Άντε. Κάνε κάτι χρήσιμο σήμερα. Στην άκρη μου μπάτες. I have the power here. Ναι, γεια σας. Γεια σου παρασίνη. Είναι σαν αυτό που λέμε ότι είσαι πράσινη. How can I help you? Εσύ δεν μπορείς. Θέλω να μιλήσω με το φλόρο αφεντικό σου. How can I help you? I'd like to speak to Annaleas. Ναι. Για να μπει σε σερβερ. Γίνεται της μουρλής, ρε. Yes, what? Shepard is asking to see you, sir. Right, fine, come in. Κάτι 900 άτομα αναμονή, 400 άτομα αναμονή, 700 άτομα αναμονή. Να το καταστρέψουμε αυτό. Αχ, δεν με αφήνει. Κρίμα. Οπ, loot. Αχ, δεν ήταν loot. You will excuse me if I don't stand up. I have no time to entertain refugees from that urban blight called Earth. I see you looked up my service record. Only a fool enters negotiation without knowledge of the other party's tendencies. This greeting is a courtesy. I will only cooperate as required by the Executive Board. Businesses come here to avoid the second guessing of galactic law. Are you telling me you have no safety protocols? Don't be ridiculous. Do you think a for-profit company would take no precautions against loss of life and material? Project leads have the final say here, not meddlesome politicians. I've heard an Asari matriarch is here. Benezia? She arrived a few days ago, accompanied by a personal escort and some cargo. She's up at Peak 15. What can you tell me about her cargo? Large, heavy, and sealed. It passed weapons screening. Beyond that, it is not our concern. What do you mean, personal escort? The phrase is self-explanatory. Bodyguards attending to the safety of her person, mainly Asari commandos. Commandos? You didn't think that odd? They followed all our regulations. I had no reason to forbid Lady Benezia from taking them. What brought her out here? If I knew, I wouldn't be at liberty to say. She came here as Agent Saren's executor. Excuse me, his what? Executor. Saren is a major shareholder in Binary Helix. Lady Benezia is authorized to act in his name.
She's here on business for Binary Helix. There were issues at Peak 15 that required Saren's attention. I'd like to see her, immediately. I'm afraid that you cannot. Peak 15 is a private facility in the Skadi Mountains. Regardless, there is a blizzard in the area. Shuttles are grounded and surface access has been cut off. Back to my other questions. Every minute of my time you waste costs the company 12 credits. I will keep a running tally. Do you do business with Saren? I believe I explained this already, did I not? He is a major investor in Binary Helix Corporation, which is one of Novaria's backers. Is Binary Helix developing weapons for him? It's possible, given his interests. What our clients do in their labs is their business. I have no more questions at this time. Good. I received a dozen urgent messages while you dithered about. Χάστε με να τον πυροβολήσω. Θα είναι γρήγορο. Ίσως. You've never worked in the corporate world, have you, Commander? You can't bludgeon through bureaucracy. All right. What would you do? Talk to Lorik. Asylum. Δυστυχώς ο Μάξ ξεκίνησε από μένα. Μοντράξους. Συγγνώμη, ήταν δικό μου λάθος αυτό το παιδί. You said I should talk to Lorik Keen? Mr. Ananias isn't the only one with a pass to leave Hanshan. Keen spends his days at the hotel since his office was closed. Tell me about the companies that work on Novaria. Over 250 high-tech firms rent our labs. Major shareholders include Elanus Risk Control Services, Binary Helix, and Synthetic Insights Limited. Εδώ ρε εσύ, μου κάνει. Παίζω χτες σαν καλό παιδάκι Φόρζα. Ήσυχος και ωραίος, έτσι. Οδηγώ, κάνω τα businesses για να μπορέσω να έχω παθητικό εισόδημα προφανώς, γιατί το RPG και το MMO κομμάτι δεν φεύγει ποτέ από μέσα σε ό,τι και να παίζεις. Λοιπόν, μου λέει, Μάριε, πήγαινε γρήγορα να πάρεις μέρος στο giveaway του Νέμεροθ. Ποιο giveaway, τι έχει ο Νέμεροθ? Τον είχα ανοιχτό, τον είχα mute και δεν άκουγα τι γινόταν. Τρέχα να πάρεις το giveaway. Πάω, παίρνω μέρος στο giveaway. Και αφού παίρνω μέρος στο giveaway, ξαφνικά δεν ξέρω πώς κατέληξε όλο αυτό. Αν κέρδιζα το giveaway, Παναγίτσα μου τη γλίτωσα. Εάν κέρδιζα το giveaway, θα έπρεπε να κατεβάσω το Genshin Impact. Δεν ξέρω γιατί καταλήξαμε σε αυτό το σημείο. Δεν ξέρω τι φάση. Και εγώ είμαι ο κύριος, ωραίος και άνετος. Και να είμαι σε φάση τώρα, θα κατεβάσω Genshin. Τελείως, γεια σου Κώστα! Θα είμαστε κοβόθ! Μπράβο ρε Σούλη. Ευχαριστώ που με καταλαβαίνεις, Ραγορίνα. Λοιπόν. Και ξαφνικά το κερδίζει άλλο στο giveaway. Τι γλίτωσα! Και να λέει και το παλικαράκι που κέρδισε το giveaway. Πω λέει, έχω φάει κατάρρες τώρα που πήρα το giveaway. Του λέω, πας καλά, αγόρι μου. Την ευλογία μου να έχεις. Με γλίτωσες από το να κατεβάσω το Genshin. Που πλάκα. Καθίστε να γελάσουμε λίγο. Αφού μου πρίξαν τα σκότια λοιπόν, όλα τα συχαμένα τα καθάρματα που έχουμε, έκανα ένα story. Ωραία. Έκανα ένα story, αυτό εδώ, το οποίο ρωτάω, τι θέλετε να παίξουμε? Forza, New World ή Genshin? Δυστυχώς παιδιά, τα αποτελέσματα το βλέπετε, το 18 που είναι ακριβώς στο κέντρο του κύκλου. Περίπου, γιατί κουνιέται το χέρι μου. Στο Genshin είναι. Τι 18 ρε μαλάκι στο Genshin? Και η Χρύσα με πούλησε για Genshin. Από την άλλη το περίμενα. Μα, καταστραφήκαμε. Σκερκληράκο, ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σαμπάρα. Πάμε 2 μήνες σερί. 14 στα 25 μαζεύουμε και το καινούργιο το emote. Εκεί σε πάει, είναι η μοίρα μου. Άστα Τάσο, κλάφτα. Είναι η μοίρα μου. Λοιπόν, έχω Mass Effect. Έχουμε το Aragami το 2 που έχουμε φάει την ήττα με το Μίτσο. Θα έχουμε το Forza το 5. Το 5. Και μαζί με το Forza το 5 έχουμε και το Far Cry το 6. Την έβαψα. Your guards work for ERCS, don't they? The executive board gets a discount on facility security. Elanus also develops lethal and non-lethal weapons. Βασικά ψήφισου τι θες, αλλά σε βλέπω, Haven't I seen synthetic insights in the news lately? There are 4 corporations licensed by the Citadel Council to develop artificial intelligence. Κοίτα. They attract many protests.
No agitators have ever breached our security. That's why they invest heavily here. Έχω μία τάση σε αυτή τη ζωή. Ωραία. Δεν είμαι ποτέ ο άνθρωπος του μπαμ και κάτω. Το βασανιστήριο ήταν αργό και διαρκές. Πολύ, πολύ καιρό. I've taken up enough of your time. Γεια σου Μιτσάκο, καλή ξεκούραση! Τώρα πρέπει να βρούμε τον άλλον. Πήρε φίλε. Πού είναι ο άλλος τώρα? Ωραία, ναι. Τώρα... What? Is it Thomas Vader? Leave the port Hanshan. You need to pass. Speaking with Lorik Kin. Lorik Kin, πού είσαι, bro? Παιδιά, μην ξεχνάτε, θαυμαστικό WoW. Να πάρετε μέρος στο giveaway. Τι είναι εδώ? Ο Bolt Shop. Ναι, και πού? Hotel. Α, είναι στο hotel. Νομίζω. Κάτι τέτοιο δεν είπε? Hotel δεν είπε, παιδιά. Θα υποθέσουμε λοιπόν ότι είπε hotel. Αλλά δεν ανοίγει γιατί πάω σε λάθος πόρτα. 1, 2, 1, 2, 1, 2, λαλάλο. 1, 2, 1, 2, 1, 2, λαλάλο. Αυτό πάει τώρα στο hotel. Ένα μικρό το χοτελάκι. Πήγαμε να κάνουμε διακοπές. Μας την έσκασε όμως το καλοκαιράκι. Και ήρθανε πολλές βροχές. Σκερκλεράκο, ευχαριστώ και πάλι για τη σαμπάρα. Όπα, παίζει μουσική. Excuse me, I need a moment of your time. Τι θες, Μαλίν, καλής? Καλής είσαι εσύ. The male human at the hotel bar? He's a sales rep for Binary Helix. His name is Rafael Vargas. I need you to speak with him. Do you know who I am? Everyone here knows who you are, Dullstone. That What? makes you ideal for my job. Dullstone? You are a known quantity, or so Vargas will think. He will assume you are here to investigate his company's dirty laundry. That will distract him from my real intentions. I don't know anything about Binary Helix. What would I talk to Vargas about? I represent the Aramali City Council on Thessia. Our town is known for its biotic amp crafters. What is your city's interest in Binary Helix? They do not manufacture amps. Much of BH's work relates to biotics. There are rumors that the Novaria branch has flown in Asari biotics. Powerful ones. Commandos, to be specific. We want to assess any potential risk to Asari copyrights. You will present yourself as a buyer, on behalf of the Spectres or the Alliance. Discuss their military enhancement programs. Your real objective will be to distract him. I will give you a device that will crack into his personal wireless network. Personal wireless network. It will upload a variety of monitoring viruses. They will infiltrate Binary Helix when he logs onto their intranet. What's in it for me? Money, of course. I would be well paid for this. So would you. 500 credits. Interesting plan. I'm in. Excellent. Here is the cracking device. You will know it is done when it beeps. I've assembled a dossier on Vargas. If you would like, I could brief you on his behavior patterns. Tell me what you know about Vargas. He is impatient with those who waste his time. I tried to get him distracted. Καλή ξεκούραση, Μπίλι. Ευχαριστούμε για την παρέα. Not interested in his company's services. I noticed he has a tell. When a topic makes him nervous or uncomfortable, he has a tendency to rub the back of his neck. If you see that, press him on the subject. It may distract him enough to keep him talking. I'll go see him now. I hope to hear from you soon. Πού είναι ο Βάργας? Λόρικ, θα σε κάνουμε στο επόμενο επεισόδιο. Good. I don't think I'm supposed to mention numbers. They'd only write them down on thin strip.
full benefits, of course. Oh, sure, the company takes care of its own. Full insurance, paid vacation, subsidized housing after a year. Can I help you? Mr. Vargas, I'm Commander Shepard, a Spectre. I understand you work for Binary Helix. That's correct. Rafael Vargas, sales. Were you interested in our services? It's customary to perform minor genetic upgrades upon enlistment. I've been assigned to see what BH has to offer. It was my understanding that the Citadel contracted to a Solarian corporation for its enhancement programs. I'm sure you know that we pass a new budget every fiscal year. If it delivers a better soldier, contracts can change. A sound business practice. Excuse my hesitation, I've never heard a government accused of good business sense. First, the boilerplate disclaimer. No genetic enhancement is guaranteed to take. We can maximize the odds, but every strand of DNA is unique. Our patented techniques can provide an 8% improvement in adrenal response, 12% faster clotting, and a measurable decrease in CG muscle degeneracy. I've never heard of a technique that improves zero-gravity endurance. Πούς είναι Κώστα? Καλησπέρα. Κώστα, θαυμαστικό γοφ. Να πάρεις μέρος. Τι λέει, πώς είσαι? We're still waiting for tests to give us an average improvement. We estimate a 7 to 11% decrease in muscle loss rates. I can get you those improvements for 30k credits per head. For a bulk order, I can work in a sensory enhancement package, guaranteed 20/15 vision and hearing from 12 to 22,000 hertz. Are you sure that's the best price you can offer? Absolutely. That's the standard rate. Of course, if the government moves forward with this on an official level, there might be some additional discounts. I have to admit, it surprised me that you were here for business. There are many development projects on Noveria, some not entirely legal. Does Binary Helix have any less than above-board projects? I'll keep my Όλα χαλαρά. Αυτό είναι ωραίο. Certainly not. Our corporate reputation is sterling. I can assure you all of Binary Helix's operations on Noveria are strictly on the level. Hop. I'm sorry, Mr. Vargas. That's a call I have to take. Thank you for your time. Καταφέραμε, το τσιμπήσαμε. We look forward to doing business with the Citadel. Σιγά μην κάνετε business με το Citadel. Any results? Your toy did its job. Excellent. I will transfer 500 credits to your account. Only 500. All right. I thought you might have wanted to provide more. Since you couldn't do it yourself, I mean. Did I say 500 credits? I meant 750. Καλύτερα είναι, Κώστα. Καλύτερα είναι. Απλά προσπαθώ, ξέρεις, να μην το πολύ χρησιμοποιώ το δίχτυ. Για κάποιο λόγο. Για κάποιο λόγο. Γενικά προσπαθώ να μην χρησιμοποιώ το δίχτυ. Γιατί είμαι κλικ-κλικ για τη δουλειά, μετά χειριστήριο για τον γκάζι, μετά κλικ-κλικ για να παίξουμε κάτι άλλο. Επικρατεί ένα μικρό χάος και με έχω πιέσει αρκετά, μπορώ να πω, αλλά εντάξει. I will survive. Λοιπόν... Store discount, καταπληκτικά. Assassination με τα snipers. Azul training. Ωραία. First aid. Equip heavy armor. Ooh. Okay, okay. That sounds good. Τόσο να έχουμε λίγο παραπάνω armor εκεί πέρα, να αντέχουμε λίγο παραπάνω ξύλο, γιατί δεν είναι. Έχω την εντύπωση παίρνω παραπάνω level από τους άλλους, γιατί δεν μπορώ να έχω πάλι τόσα πολλά skills. Είσαι και μια ηλικία άνθρωπος. Ας δεν με ζυγώ, με λέτε γερό, κολοτολά. Κάτσα σου γράφω ότι δεν έχω πάει τώρα ήττα και ότι δεν μπορώ να φύγω από εδώ. Γιατί τι θέλω να κάνω. Θέλω να πάω να κάνω το side quest για να μπορέσω να ανέβω level, για να μπορέσω να οργανωθώ. Ωραία, ώστε την επόμενη φορά που θα παίξουμε να είμαι και λίγο πιο high level και να έχουμε λιγότερα ντράβαλα.
La cucaracha, la cucaracha, lola lola la la. Καλά, Κώστα, ο επίθεσμος εδώ είναι, έτσι. Τον έχω έτοιμο. Θέλω να δω αν μπορώ να φύγω. Αν μπορώ να φύγω θα πάω να κάνω side quest. Off-stream. Και όσοι ήσασταν και στο Instagram χτες θα είδατε το τι χάσατε από αυτά που κάναμε με τον Draxus. Όχι, δεν παίζαμε το Elden Ring. Μας έχει πρίξει τα σκότια που θέλουμε να το χτυπήσουμε. Αλλά ναι. Είστε όλοι φλόροι, είστε όλοι φλόροι. Μπρε. Εν τω μεταξύ κάθε φορά που γράφει Max μπρα. Μπρε. Μπρε. Άνοιξε πορτά για να μπω. Stand by, shore party. Decontamination in progress. Όχι να μην πεις κλείσει γιατί σε έχω στα υγεία. Α, κάτσε τα βγάζω. Και μπαίνει μέσα και αρχίζει και φωνάζει, ρε. Block delete τη ζωή κατευθείαν. Κάνε με άντι με block. Λοιπόν, αφήνουμε το παιχνίδι εδώ. Οπότε έχουμε και λέμε, εμείς θα κάνουμε τα giveaway. YouTube, όχι το Twitch, το YouTube. Αν σας άρεσε το βίντεο, like, share, sub. Αν δεν σας άρεσε το βίντεο, πείτε μας σας άρεσε και θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Καλή συνέχεια σε όλους και όλες και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Εμείς πάμε να κάνουμε τα giveaways και το raid.